Ҫӗнӗ Шупашкарти Анастасия Терентьева 102-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Сумлӑ ҫулпа ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чунтан-чӗререн саламлатӑп. Сирӗн ӗнерхи ҫуралнӑ кун ячӗпе ҫӗрте икӗ ҫул питӗ пысӑк вӑрӑм кун-ҫул пурӑнса ирттернӗ. Чӗре ӑшши нихҫан та ан сӳнтӗр. Килте те кӑмӑл-туйӑмсам та ҫӳллӗ шайра пулччӑр. Анастасия Терентьевӑн пурнӑҫӗ ҫамрӑксем валли тӗслӗх вырӑнӗнче. Тӗрӗс апатланни, тӗрӗс пурӑнни питӗ пӗлтерӗшлине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ӗҫлени вӑл – пурнӑҫ тӗрекӗ. Ҫак ҫула ҫитсен те ӗҫсӗр лармасть Анастасия Михайловна. Ҫуралнӑ кунне ҫывӑх тӑванӗсемпе уявлать хисеплӗ ентеш. Пурне те сӗтел хушшине вырнаҫтарма та ҫӑмӑл мар. Сумлӑ ватӑна саламлама тӑватӑ ачи, ҫичӗ мӑнукӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ тата кӗҫӗн мӑнукӗн ачи килнӗ. Анастасия Терентьева Етӗрне районӗнчи Йӗрхкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫемьере вӑл тӑххӑрмӗш ача пулнӑ. Малтан колхозра ӗҫленӗ, вӑрҫӑ пухнинче вӑрманта ӗҫленӗ, вӑрҫӑ пухнинче вӑрмана кайса ӗҫлеме, вӑрман ӗҫлесе пырса. Анастасия Михайловнӑн мӑшӑрӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑн 12 ҫул ҫеҫ пурӑннӑ. Икӗ ывӑлӗпе икӗ хӗрне пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ тыл ӗҫченӗ. Пӗтӗм йывӑрлӑхсене парӑнтарма пултарнӑ хӗрарӑм. Ачасене тӗрӗс-тӗкел воспитани парса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем тунӑ. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.